Helo Jill, ar ran capel Bethel Sgeti a'r ofalaeth I gyd yma yn Abertawe. Diolch yn fawr iawn I ti yn wir o Waelod Calon am dy holl orchestion fel llywydd yr Undeb, a da ni'n dymuno'r gorau I ti yn y dyfodol. Diolch yn fawr iawn. Pleser yw cael eich cyfarch I gyd ar achlysur y cyfarfodydd blynyddol, ac yn arbennig I ddiolch I Jill, llywydd yr Undeb am ei gwaith dros y 2 blynedd ddiwethaf. Mae'n werth nodi, rhag ofon bod pawb ddim yn cofio, ta hi yw'r ferch gyntaf ordeiniedig I gael ei dewis I fod yn llywydd Undeb yr Annibynwyr. Mae'r swydd yn arferol yn golygu llawer o deithio ar draws Cymru. Fe ddechreuodd felly yng nghyswllt Jill, ond daeth hynny I ben wrth gwrs yn 20 Mae ei theithio wedi bod oddi ar hynny ar gamera drwy gyfrwng Zoom, ac yn yr un modd I gadeirio'r aml bwyllgorau. Fe estynwyd y cyfnod am flwyddyn hefyd oherwydd y pandemig. Felly, mae yn bleser gen I, ar ran cyfundeb Gorllewin Morgannwg, I ddiolch yn gynnes iawn iddi am ei gwaith ardderchog dros y 2 blynedd ola. Ac wrth gwrs, I ddymuno'n dda iddi wrth iddi gario mlaen gyda'i haml gyfrifoldebau yn y dyfodol. Ar ran staff ti John Penry ar Undeb, mae'n bleser gen I ddweud gair o ddiolch I ti Jill ar ddiwedd y gyfnod o 2 blynedd fel ein llywydd. Mae gan bob llywydd ei gryfderau a rhinweddau unigryw, ac yn sicr, rydym wedi bod yn distydd gryfderau di-droion yn ystod y cyfnod yma. Rwyt wedi arwain yr Undeb yn broffesiynol ac yn gadarn, ac wedi edrych yn bositif ar y ffordd ymlaen bob amser. Rwyt hefyd wedi bod yn gyson wrth ddangos concern a gofal dros y staff I gyd, ac maent wedi gwerthfawrogi hyn yn fawr yn ystod y gyfnod wrth y lliw. Diolch am dy garedigrwydd a'r gyfeillgarwch dros y 2 blynedd, a phob bendith I ti Jill i'r dyfodol. Ar ran holl eglwysi cyfundeb Gorllewin Caerfyrddin, gai longyfarch Beti-Wyn James yn fresog iawn ar gael ei hethol yn lywydd yr Undeb. Rydyn ni gyd yn gyfarwydd â'r brwdfrydedd heintus sydd yn perthyn iddi. Pob dymuniad da, nawr fe fyddwn ni'n rhannu ddi gyda Chymru am dipyn bach, ond cofiwch, mae ni yn Sir Gar sydd bia Beti-Wyn. 4 blynedd ar 15 yn ôl daeth Beti-Wyn ato ni I fugeilio gofalaeth priordy Caerfyrddin, Cana a Bancfeli. Ac o'r dechrau'n deg roedd hi'n amlwg bod gyda ni rhywun arbennig, yn llawn hwyl, ond yn gwbl o ddifri ynglŷn â'i gweinidogaeth a'i chred, yn llawn bwrlwm ac yn barod I ymateb I heriau, ac mae hynny wedi bod yn hynod o berthnasol yn ystod y 15 mis diwetha. Nawr, nôl yn 2002, teimlai nifer bod yma rhywun a fyddai rhyw ddydd yn llywydd Undeb yr Annibynwyr. A nawr, dyma hi. Ar ran pawb yn yr ofalaeth, rwy'n danfon ein llongyfarchiadau I chi Beti-Wyn a'n dymuniadau gorau am 2 blynedd lywyrchus fel llywydd ein henwad. Dyma estyn cyfarchion cynnes a phob dymuniad da I chi Beti-Wyn ar ran staff ti John Penry. Dymuno'n pob bendith a rhwyddyneb I chi yn ystod eich tymor fel llywydd Undeb yr Annibynwyr Cymraeg.